Paljud inimesed kindlasti ei mäleta, millega see suur jama siin viimati lõppes või milles see üldse algas. Sellest ajast on palju mett verre voolanud. Mul on teile mõlemale väga tähtis ülesanne. Just nii, seitsimes alapool kolmik. Sa ei tea iialgi, kust ostab see purts tuleb. No. Anna toh! Ta põlistab. Jüri, oled sina? Mis juhtus? Kas Gorbatšov on? No nii! Edaga. Mul on siis lootust ikkagi. Palju õnne. Et see sõna, mida ma teile ütlen, ei oleks minu, vaid isa sõna. Palun. Nüüd saad siis aru, millest ma räägin.